Pamiarsa, puncak karya ngenteg linggih, padudusan agung, melaspas, mendem pedagingan, miwah caru manca kelud ring Pura Dalem Kahyangan Kesiman tanggal 11 Agustus mamargi becik. Puncak karya kadulurin antuk ngamargiang ped 500 banten tegeh utawi gebogan saking krama petang banjar, inggih punika Banjar Kebon Kuri Lukluk, Kebon Kuri Tengah, Kebon Kuri Mangku, lan Kebon Kuri Kelod. Kawéntenan 500 diri krama istri gumi Kebon Kuri maped selantang 3 kilometer saking Jalan Sedap Malam, Jalan Raya WR Supratman, kantos Pura Kahyangan Jalan Waribang. Puncak karya kapuput olih Ida Pedanda Gede Putra Bajing saking Griya Tegal Jingga Lebah miwah Ida Pedanda Dharma Kerti Griya Saraswati, Griya Buda Batuan Gianyar. Ring kala inucap kasolang tari Rejang Dewa saking alit-alit Kebun Kuri miwah tari baris saking Forum Bendesa Sejebak Denpasar. Tokoh masyarakat Kebun Kuri I Wayan Jelantik ngapresiasi pisan ring pasikian krama gumi Kebon Kuri sane kantun nglestariang tradisi maped banten sajeroning piodalan ring Pura Dalem Kesiman. Ped puniki rauh saking pikayunan krama, wenten taler krama sane prasida ngaturang banten keben alit. Empat banjar, empat banjar. Ya. 500, kurang lebih 500. Tradisi ini memang sering dilakukan, Pak Yan? Ya, sering dilakukan setiap 6 bulan sekali. 6 sasih lah. Tujuannya? Tujuannya untuk memang menghormati, ini istilahnya kelahiran, menghormati kelahiran dari putra-putri yang wénten ring Kahyangan. Jero Bendesa Adat Kesiman I Ketut Wisna maosang, edan ring karya puniki sampun kakawitin daweg tigang bulan lintang, rumasuk ngodak Ratu Ayu Chandra Geni miwah Calonarang sane nedunang samian baga krama adat. Ketut Wisna ngwewehin, karya padudusan agung kasemertinin pinaka pangupaya panyucian buana alit miwah buana agung, sapisanan ngukuhang srada bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dane ngapresiasi budaya ngayah krama, nglintangin nglestariang ped gebogan, cihna bakti krama sajeroning pasuecan saking Ida Dewi Durga, Pura Dalem Kahyangan. Padudusan agung aturan ring rahina mangkin punika wénten ped asapunika, ped saking semeton ring Pameksan Gede. Pameksan Gede punika wénten ring petang banjar, Kebon Kori Mangku, Kebon Kori Tengah, Kebon Kori Kelod, Kebon Kori Lulung asapunika. Dane ring gumi Kebon Kori ngamargiang ped, nika sampun tradisi wénten ped asapunika kamargiang ring monen puja wali. Jero Bendesa ngwewehin, upacara pamlaspas palinggih miwah sesuunan sampun kamargiang ring tanggal 24, ring tanggal 4 Agustus, raris ring tanggal 12 Agustus kalanturang antuk sesuunan masuci ring setra, sesuunan singgih miwah langon napak pertiwi tanggal 13 Agustus, raris kamargiang napak pertiwi sesuunan Kebon Kori, pentas Calonarang ring tanggal 15 Agustus, miwah nyagera gunung tanggal 18 Agustus. Sueca, Bali TV.